unamminermi pointinnanniarnissaat ilimagisariaqarparput. Aap, tassa marloriarlutik ukua tamarmik unammereerput, GSS U20-rtai uku inuusuttut. Inuusupput assut aamma kisianni ukua K-33 arsartui inuusuttortaqartitilaartorujussuupput aamma nuannerpoq taanna takusinnaallugu assammi arsarnerup ingerlanneqartarnerani aamma nangitsisussaqaleriartortoq nunarput. Taamaattumik uani oqartoqakannersinnaanerusoraara uanga ukunani marlunnik pointinnattut bronzennanniunnermut piukkunnaateqarlualissapput taakku isumaga malillugu finalersinnaajunnaapajaareerpasipput. Aap. Taanna iserfigivallaartinnagu ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimaneq takoqqaalaassavarput. Tassuuna takuinnarnerussammat qanoq inissisimasoqarnersoq. Ukuuku angutit arnat takutittussaassavagut. Angutit uterfigiumaarpagut angutit unammileriarpata. Tassa ilimagisaareersutut GSS aallartilluarpoq aasiit ukiut 14 kingulliit pissartaasut ukioq manna aamma unammersuarnermik aallartipput piareersarluarsimallutik. Taamaattumik qularnaalluartumik maannamut siuartuupput arnani. Taava Nuuk tullersortaavoq, Nagdlunguaq pingajuattut maannakkut inissisimalluni isertitsinerit najoqqutaralugit imatut tulleriinnerat maanna inissisimavoq. Tassa ukua GSS U20 aamma K-33 arsartuisa uani pointinnannissaat pingaaruteqarpoq. Tamaginnut taavali naligiinnassaagaluarpata GSS U20 isertitat najoqqutaralugit inissisimalluarnerulaarluni, kisiannili unamminerit aallarniutaasut arfininngorneq ilanngullugu ingerlasussaapput, taamaattumik ullut tulliuttut aatsaat iluamik qulakkiivinneqarumaarpoq. Aap, tassa uani eqqaasinnaavara, Nagdlunguaq Nuullu ataasiaannarlutik aamma unamminikuupput, taanna uani pointinik isanerani aamma taanna qinerlualaagassaavoq, ullumikkut taakku unammisussaapput imminnut. Suu, nalunaaqutaq arfinermut aallartittumik arnani Nuuk aamma Nagdlunguaq unammisussaapput. Taanna semifinalitupajaaq taaneqarsinnaavoq ullumikkut nalunaaqutaq arfinermut pisussaq. Nuuk aamma Nagdlunguaq unammineq taanna pissanganarluinnarumaarpoq malinnaaffigissallugu. Taava isertitsinerpaat aamma taakkua alutornarluinnartumik takutilassaqarfiupput. Taanna. Inuusuttunnguit pingasut ajukua isertitsinersaapput, asulu tulliuttuninngaanniit isaatitsinerungaatsiaqqallutik ukua siulliit marluk Aila Bibi Knudsen K-33, taavalu Malu Steenholdt GSS U20-ninngaanneersoq, taakku tamarmik 16-eraarlutik unammersuarnerni maannamut isertitsinersaapput. Taamaattumik taavalu aamma ulluni siuliini GSS U20-ni aamma arsarluaqattaaqisoq Pia Jensen taanna maannamut 13-inik isertitsivoq. Pissanganassaarlu ukua tassa isertitsinersaasut pingasut uani unamminermi siullermi unammisussanngorput. Taava tassa tulliuttut aqqanileraaqqasut Nukaaka P. Lyberth, Andrea Heilmann, Tippu Rafaelsen. Taakku GSS-iminngaanneersut Nagdlunguaminngaanneersorlu taamatut inissisimapput, taava tulliuttut allat aamma ataasiaannarlutik taakku unamminikuugamik, taamaattumik taamatut inissisimapput. Anillakkallareerput maannakkut unammisussat. Taava tassa anillakkallareerunik erniinnannguaq unamminermi uani aqutsisuusussat Inok Petersen aamma Albert Lyberth siulersortigalugit iseriartussapput, taamaasillutalu tassa ullumikkut unamminerit malinnaaffigisagut aallarnerlugit K-33 Qaqortoq aamma GSS U20. Tassa GSS-ikkut U20-rtaat ukiukikkaluaqalutik ippassaq Nagdlunguamut inersimasunut unamminerminni akiuulluartorujussuupput. Uani unammersuarnermi aamma tupigissanngilara, inersimasut unammisarnerinnut appakaakkiartorneq sungiukkiartussappassuk, taamaattumik aamma unammineq immaqa ammangaatsiartutut oqaatigineqarsinnaasussaavoq, pinngitsoorinaat K-33 arsartui inersimasortaqartorujussuunerugaluartut ukununnga GSS-ip U20-artaanut sanilliullugu. Pikkorittorujussuupput aamma U20-t. Jelena aallartilluaraangami arsarluartaqaaq. Illoorariit imminnut unammisussaapput. Asulu peqareerlutik Niviaq Skifte Knudsen. Aamma K-33-minngaanneersoq Aila Bibi Knudsen. Taakkua imminnut unammisussaapput. Ukunani tassa Jelena Lund Jakobsen arsarluartarpoq, taamatuttaarlu aamma Ivana Lena Petersen iseraangami aamma ajunngivissumik målinik paarsisarluni. K-33-mi ippassaq misilittagartunerpaatut immaqa oqaatigineqarsinnaasut aamma Susie Larsen maannakkut taaneqartoq takutitsilluartorujussuuvoq, pissanganarpoq sorleq ullumikkut aallartitseqqaarneqassanersoq K-33 måliini. Tamarmik ajunngitsorujussuarmik målinik paarsisarput K-33 måliinittut. Ullumikkut unammissutini Pipi Lund Kielsenip atunngilai. K-33-miuni ilaatigut qeqqani arsamik kuasuulluni arsaqataasartoq. Aap, tassa Seeqqua ajutoortartuugami unamminermi siullermini kittuulaarsimagami taamaattumik sipaalaarallarneqarpaa neriulluni immaqa unamminerluni kingulleq angumerisinnaassallugu inertunittortuulaarsimanerarami. Aamma nuannarineqarpaa paani avataani aqutsisoqataaneq. Aap. Uani unamminermi dommeriusussat aamma ilanngullugit ilisaritinneqarput. Taava imminnut silassereeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Ukua dommeriusut ippassaq unamminermi sakkortoorujussuarmik aqutsilluartorujorujussuunikuupput. Ilaana aamma qularnanngissanngilaat aamma ullumikkut aqutsilluakkuttorumaartut. Dommerit aqutsisuat Jørgen Svane Danmarkimi pikkorinnerni dommerinik aamma aqutsisuusartoq. Piareersarneranni oqaloqatigitsiarakku. Tassa aamma ukua dommeriusut Inar Petersen aamma Albert Lyberth apuussiffigineqareersimapput dommerini maliliisartuninngaanniit ippassaq unammineq sakkortooq pissanganartoq Nagdlunguup aamma Nuup angutini unamminerat aqulluarmassuk. Tassa tuisuut pattalerneqareersimapput. Tassa pissusissamisoorluarpoq ilaana assut unammineq pikkunarami ippassaq unammineq. Arsarneq aporaaffiunngitsutut isikkoqariasaalersinnaalluni unammineq sakkortoorujussuarmik aallartinnikuusoq aqulluartorujussuunikuuaat neriuppunga aamma tassa. Ilimanarpormi aamma ukua unammisut immaqa angutininngaanniit arriinnerulaarlutillu, aap, sakkukinnerulaartussaammata qularutigissanngilarput aqutsilluakkuttoorumaartut. Tassa ullumikkut unamminerit aallartillugit K-33 uani unamminermi tungujortunik kiateqartoq torsarpaluttunik kiatilinnut GSS U20-mik unammissallutik piareerluinnarput. Silarsuaq alianaak appitsiaraluarpaat sila akunnakusooraluartoq. Ilulissani nittaattoq. Tassa nalunaaqutaq ataaseq titaqqissaariarpoq, marluk titarpaa maannakkut marlunngorpoq. Unammineq aallartissinnaanngorpoq. K-33 siulliulluni uani unamminermi saassussivoq. Periarfissarsiorniarnertik qanormita atussavaat aamma assersuinikkut qanoq ukua inuusuttut Imaluunniit inuusuttuaqqanik taagaanni immaqa taanna pissusissamisoorneruvoq taakku. Saa. Qanoq inissisimajumaarnersut pissanganarpoq. Aila Bibi Knudsen uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Uku U20-t ippassaq Nagdlunguaq taamatut soorlu Tippo Rafaelsen målikalermat iliuuseqarfigipallappaat, imaassinnaavoq aamma uani unamminermi taamaattoqariataarsinnaasoq, nalunngilarput K-33-minngaanneersoq Aila Bibi Knudsen qanoq ungasissumik måleriallaqqittartigisoq kiisalu aamma Mia pulaniallaqqittorujussuusarpoq, ilaatigooriarluni aamma avataani måleriartarluni. Appakaatereersoq Malu Steenholdt ajanneqarmat GSS U20 straffertussanngortinneqarput. Nammineq taamatut ajanneqareerluni Malu Steenholdt strafferluni isertitseriassaaq. Iluatsilluarluni. Donna Motzfeldt aatsaannguaq ajassinermi kingorna mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa maannakkut ingerlaannaavissuaq GSS 5-1-ilerpoq uuma tungaatigut. Siuaqqaffiginerulaalerpaat. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, appakaatilernerani Mia Rasmussen sakkortuallaamik sakattarneqartoq. Dommeri naliliivoq. Aila Bibi Knudsen strafferluni isertitseriassaaq. Unammersuarnermi isertitami 18-iat isertippaa. Saatitsilaavissorpoq. Inuusutsigaluni. Aatsaat 19-iinnarni ukioqarpoq. Killiffia imaannaanngitsorujussuuvoq. Qatanngutigiit silataani aqutsisooqataapput uani aat. Suu. Hanna S. Petersen aamma Malu Steenholdt. Arleriarluni tuttaartippaa. Tigugallarsinnarlugu tuttaqattaartinnera nangikkamiuk. Qaangipallakkaluarpaa aasiit assutoqilagami Aila Bibi Knudsen. Qanormitaava naammasseriassuaat. Ja, ja. Malu Steenholdt. Ippassaq aamma taama arsarluartigigaluarluni ullumikkummi taama aallartilluaqqippoq aasiit. Tassa. Aap. Aila Bibi Knudsen nalaani GSS-ikkut iliuuseqapallorikatappoq maannakkut minutsit sisamaanngitsulluunniit aallartinnermi. Mia Rasmussen isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni. Tassa taanna Aila Bibi Knudsenip immikkut eqqumaffiginiarneqarnera K-33 arsartuisa ilaannut aamma periarfissiissutaasinnaavoq. Qanormitaava una naammasseriarniassuaat. Najaaraq. Dommerit tallit tikippaat. Målimiittoq piareersimalluarpoq. K-33-mi. Maja Motzfeldt Skovgaard. Taanna Sisimiut najugaqarluni K-33-miunut peqataaniarluni nalunaarnikuuvoq ukioq manna aamma uggornartumik Sisimiuni arnani inersimasuni pissartanngorniunnermi peqataasoqannginnami siorna peqataanikuugaluarlutik. Assa. Målimiittoq aamma assillualissorpoq. Ivana Petersen. Periarfissarujussuarmik Aila Bibi Knudsen pissarsigaluarpoq. Iluaqutigisaramiuk arsaq suli tigunagu aallareerneri taakkua arsaq suli tigunagu periarfissarsilluarnermik kinguneqallattaasarput. Sorleq nukarliua ukunani? Hanne S. Aa, una. Petersen. Aap. Aap. Ukiunik ataatsimik nikingapput. Aap. Hanne S. Petersen isertitsivoq. Taamaalillutik naligiikkallalerput. Ukiumut ataasiinnarmik nikingagamik sivisungaatsiartorsuarmik immaqa assammik arsaqatigiissinnaajumaassaapput. Ilaana. Soorlu Miki Heilmannikkut aamma nukalu taamaannikuupput. Borna Motzfeldt assorsuaq tunniussilluarpoq uani. Titarnerup killinganinngaanniit Najannguaq Veteran taamaasilluni isertitseriarnissaanut periarfissarsitilluarlugu. Tassa ilaatigut kissassernerani isiginnaalaarlugit maluginiaasoqarsinnaasarpoq. Tamatigunngikkaluaq kisianni maluginiaasoqarsinnaasarpoq. Kissassernermi taallartillutik sukataarusussuseqarnermik takutitsisut kissassernermi Borna Motzfeldt sukataarluni aallartereerami. Assaasukkat. Aamma målmandimiaasut. Assorsuaq aallartilluarpoq ilaana Lennart Petersen. Nallersuuterujoorput aasiit inuusuit. Ilaana. Nuanni. Assersuineq. Aamma titarnerup killinganit. Najannguaq Veteran isertitseqqippoq. Sukareerluni aasiit isertukulaavoq aamma Pia. Tassa aatsaat qanittumi 16-inik ukioqalerpoq. Inorsimasunik taama unammillersinnaanngoreertiginera immikkut maluginiagassaavoq. Angissusaa aamma mikivinngilaq tassami, alliartoqqissaguni suli kanuuniarsimagunarpoq siunissami. Ingerlalluaannassaganiuk timersuuneq nuannarisani. Isumaqarlunga Naja Heilmann isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Kusanaq. Titarnerup killinganut periarfissarsillattaapput, taama una kinguneqartinneqartussaagami isertitserialernerani Najannguaq Veteran piliatigut tigutsiarneqarmat taanna minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqarpoq. Sungiusaasuusut aamma avataani aqutsisuusut ulapittorujuupput aamma tamarmik. Ilaana. Assiliiviup isigisatta avataatigut ilaanni taakkua ulapeqataasorujuusinnaasarput. Unamminermut iligiinnut pingaarutilerujuttup aamma inissisimasinnaasaramik aqutsisuusut. Dommerit tallimat kivippaat. GSS-ip arsartumik ataatsimik ikinnerunera uani qanormita K-33 atorluarniarsinnaassava. Tassa, ja, ja. Borna Motzfeldt isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Kisianni K-33 isertitai maannamut arfineq-marluusut amerlanerusimasinnaagaluarput. Ivana L. Petersen. GSS U20 målimi taama aallartilluartinngitsuuppat. Assa. Assa, inissilluaqalugu Naja Heilmann isertitsivoq. Iluaqutaavallaanngimmat inummut ataasiinnarmik sassarterneq. GSS-ermiut ulaqqilaarput maannakkut assersuinermi. U-33-miuni maannakkut isertitsivoq Irina Petrussen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Minutsit qulit siulliit maanna ingerlareerput. Nadia Lundblad titarnerup killiani maannakkut inissinneqarpoq. Hanna. Pia. Qanormita una naammasseriassavaat, Naja Heilmann assersuisut qulaalluaraluarpai. Kisiannili inisseriarnera iluatsinnagu. Ippassaq takuarput GSS U20 Nagdlunguamut unamminerminni mumereernermi pissanganarsititsillutik qanilliartorlualeraluarput. Ai, atortaavoq. Taamaattumik målit nikingassutaasut sisamaanerat taanna suli allanngortinneqarsinnaalluarpoq. Ilaanna tassa ippassaq aamma sungiusaasuata kinguariartuleraangata iliuuseqapallunnermigut piumasaqarfigisarpai eqqortuuserusutsinni aamma iluatsittarpaat piumasamik sungiusaasumik piumasaanik malinnileraangamik. Sungiusaasuat takunnillaqqittorujussuugami assammik arsarnerup iluani. Ilaana straffis. Titarnerup iluani. Suu. Assertikkaluarpoq Pia Jensen. Niviaq Skifte Knudsen isertitsivoq. Målit nikingassutaasut taamaasillutik pingasuinnaaleqqipput. Minutsit 12 ingerlareerput muminnissaq sioqqullunga arsarneranni. Aamma maannakkut Aila Bibi Knudsen siuarfigineqaqippoq. Sukkanermut kisianni qaangipalleriaraluarpaa. Titarnerup killingani tunniusseriarniarnermini akunnittuutsiarluni alloqarpallaarami. Qanilleriaqqinnerusinnaavaat maannakkut GSS U20. Hanna qatanngutaata paarlappaa maannakkut. Jensen. Qanormita. Sukkagamik. Tassa. Ai. Kisiannili periarfissarujussuaq una atorluanngitsoorlugu. Aila Bibi Knudsenip. Kisianni illuatungaanut apuutipallakkaluarpaa tassa. Mette Steenholdt, Pia Jensen. Uani tulanngakannerlutik aallartereerlutik periarfissarsiulerneranni Mie Rasmussen naaperiajaartalerpaa. Ja, ja. Malu Steenholdt, Naja Heilmann isertitsivoq. Målini nikingassutaasut marluinnanngorput. Qeqqanut tunniussat iluatseqattaartorujussuuaat K-33-miut. Najannguaq Veteranip maannamut isertitaasa sisamaat. Mie Rasmussenip aamma Aila Bibi Knudsenip eqqumaffigineqarnerat Najannguup iluaqutigisaqattaarpaa. Atortaavallaarunanngikkaluarpoq. Akunneratigut pulagami. Qanormita una tunioraanneq ingerlanniassavaat. Timersortarfik innupallukkaangami unammineq siulleq. Aallarteriinnartoq. Inuppassuaqalereerpoq aasiit. Mie Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. U-33 målinik sisaminik siuarsimaqqalerpoq. Titarneq qaangerlugu. Malu Steenholdt. Assersorneqarmat. GSS U20 strafferlutik isertitseriassapput. Nammineq. Siulleq aamma nammineq iluatsereernikuuaa. Siulleq saamiani niuata eqqaatigut isertinnikuuaa tullianita. Aamma. Malu Steenholdtip uani unamminermi isertitaasa. Kinguariartunngillat. Suu. U20-t. Annerpaamik kinguarammi målinik sisamanik kinguarnikuupput 8-4-mi. Malinnaariungajapput. Stregimut tunniussat iluatsittut sisamat. Unamminerup nikinganerani peqqutaaqataasorujussuupput. Mia paarlatsissimavoq. Mia Rasmussen. Lulu Maria Kielmeier. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Akkaak. Sukkasuumik aallartitsipallattorujussuugaluarput GSS U20. Najaaraq Malu kiisalu Pia. Pia Jensen, Najaaraq Heilmann kiisalu Malu Steenholdt. Alummiti iliorniarsarippat rundgang. Målmandi. Piareersimalluarpoq. Liviaq Skifte Knudsen arsamik tiguseriarniartoq naak Nadia Lundblad una arsamik tiguseriartoq. Sakattarneqarmat GSS U20 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Ala. Arsaq suli tigunagu aallareertarneq taanna iluaqusiillattaavoq. Minutsit 12 amigaataapput muminnissap tungaanut. Assersuinermi iluatsisimaarillattaartorujunngoriartuaarpasipput. Ilaana. GSS U20-artaajaasa aamma unamminermi taamaalikkajukkami. Unamminerit marluk siulliit ingerlanneqarnerini naleqqussapilortartupput unammisaminnut. Mianersoqanngortumik assersuuneq aallartissinnarlugu. Sukakkiartuaarujoortarput. Ilaana. Qarmaat simiitsiata immaqa nipputtartutaa tassa aana uku iluatsitaat K-33. Veteran. Tallimassaa isertitsivoq. Periarfissiissutigineqartunik Najannguaq assut atorluaqattaarpoq. Ilaana. Isertitat tallimat minutsit 19-it ingerlaneranni. Tassa ingeqaaq. Strafferlustik isertitseriartussaassapput titarneq qaangerlugu asseriarneqarami. Tamaanga qeqqata tungaanut pigaangami ila Pia aamma periarfissarsiorluarneroqqusilertarami. Ilaana. Taavalu toqqaannaq paarsisiisani unammillerluaqattaartarlugu. Malu Steenholdt marloriarluni straffemik isertitsereerpoq, aamma pingajuat una iluatsippaa. Isertitat pingasut straffemik ataaseq angasianiit isertillugu sisamassaa isertitsivoq. Stregimut eqqumaffiginninnerunissaq. Team timeoutissaguni imaassinnaavoq aamma sungiusaasuata eqqaalaarsinnaagaa. Tassa assiilluaqaaq. Ivana L. Petersen assorujussuaq assiilluarpoq. Ia Jensen isertitsivoq. Team timeout. K-33 piumasarineqarpoq taamatut team timeoutertariaqalernermik kititsineq GSS-ip inuusuttuararsuaq nillianertalerlugu nuannaarutigivaat. Piger, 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 piger. Træk vejret nu. Træk vejret. Prøv at høre, det er rigtig fornuftigt derinde. Vi skal ikke til at begynde at skyde hende varmt dernede. Kig nu på målmanden. Det gælder alle, der kommer ind over. Vi behøver slet ikke at skyde så hurtigt. Hold nu bolden lidt. Smid den under. Eller helt op. Ikke også? Hernede i forsvaret. Det er rigtig fint. Vi får byttet godt. Vi får lige Susie ind. Men vi fortsætter med at arbejde de sidste 10 minutter her. Det her, det er lige så meget for at få noget luft. Prøv at høre, vi har den her. Hold nu fast, hold nu. I forsvaret, tag lige et halvt skridt frem, fordi de får straffe, fordi de står for tæt på stregen. Kom nu her! Hey! Una Mie Rasmussen, oqaatigisaa kingulleq. Isumaqatiginartorujussuaq kingullertigut tassa toqqaannaq paarsisigisaminnik unammillernerusoq kingorna strafferluni isertitseriarfigineqarnerit arlaliummata, taamaattumik titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq. Angupallannginniassammassuk allornermik ataatsimik siuaallalaarnissaat Mie Rasmussenip iliminut siunnersuutigivaa. Pingasoriarlutik tamanna målerfigitinnikuupput. Saammalukkut siunissami nukittuniarunarput. Ilaana nukittulereersimaqaat. Soo. Mie Egede Rasmussen. Dommerit tallitik kivingajaalissavaat ingerlaannaq isertitseriarniartoqalinngippat aamma taamaasiorput. Taanna Motzfeldt isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Assaasukka. Sakkortuallaamik sakattaasimasutut Aala Bibi Knudsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nalu. Ataatsimik ikanaataqalaaramiuk. Soo. Trippilerniarnera kingusinaaruteqalaaramiuk ammavissoraluarpai. Kisianni uku inuusuttuaqqat inersimasunut assorsuaq unammillerluarput. Ila 15-iinnarni ukiullit. Målimiit aamma ullumikkut assut aallartilluarnikuuvoq Ivana Petersen. Tassami oqarnerit eqqarsaatigigaanni inersimasunut pitsanngoruttortarfik 25-ninngaanniit 30 tungaanut missaani ukioqarfinniikkajusaarsinnaasarpoq 28-nillu immaqa 29-llu ukiullit nukittoruttorfiusarput 15-iinnarni, 16-iinnarni, 17-iinnarni ukioqaraanni sulilaarujussuugaluarpoq kisianni uku inersimasunut akersuulluartalereeqaat. Qanormita Arnannguaq Steenholdt oqaaseqarpa? Måleriartoqareertillugu, målerfigiteriartillugu taava sukkasuumik. Qassit minutsiaraaraannaarput. Arpaqattaapallatariaqarpugut. Målit sisamat angussagutsigit. Ila? Returbold fløjinut atorsinnaarujorujussuupput. Ila. Qeqqanuinnaavissuaq ingerlasuuteqqammerpoq massakkut. Ujassiit ujartuleqqilaartigit. Alutornarpoq uani team timeouternermut aamma uku inuusuttut U20-ni arsartartut ukioqqortunngikkaluarlutik iliusaasinnaasunik aamma. Nammineerlutik eqqartuipput. Suu. Assut torrarpoq taanna. Pimoorussineq takuneqarsinnaavoq assammik arsarnermik nuannarisaqarneq. Assorsuaq pimoorukkaat. Målit sisamat nikingassutaasut ikileriarusuppaat sulisaasuuninngaanniit. Taamaattumik målerfigtikkaluarunilluunniit sukkasuumik saassusseriarsinnaaneq aamma atorneqalissasoq eqqaaneqarpoq. Sukkappummi aamma uku uniasuit. Tassuuna Arnannguaq Steenholdtip iparuagaa qeqqata tungaatigut isertitseqqiarniarnissamut periarfissarsiornerit amerlagivai. Aamma tassaniipput K-33 assersuisui nukittunerit. Pernille Motzfeldt. Mia Egede Rasmussen. Maria Krupilo, maannakkut silaanniittuliullugit K-33 periarfissarsiorpoq. Pia Jensen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. NSC nummer 6, Pia Jensen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Pornap isuanut. Målinut aallartittuarnikuuvoq. Ilaana assut. Ilaana L. Petersen. Assorsuaq arsarluarpoq titarnerup killinganut. Tunniuteriaraq iluatsingajavikkaluarpaat.